Rumah Sakit Sultan Suriansyah Banjarmasin nang diwacanakan akan beroperasi pada bulan September 2019 mendatang dipastikan akan melayani warga pengguna Jamkesda. Lantaran saban tahun Pemko Banjarmasin mengeluarkan duit miliaran rupiah untuk membayar Jamkesda ke rumah sakit lain. Rumah Sakit Sultan Suriansyah Banjarmasin nang diwacanakan akan beroperasi pada bulan September 2019 mendatang dipastikan akan melayani warga pengguna Jamkesda. Lantaran saban tahun Pemko Banjarmasin mengeluarkan duit miliaran rupiah untuk membayar Jamkesda ke rumah sakit lain. Dengan beroperasinya Rumah Sakit Sultan Suriansyah, maka besaran duit Jamkesda itu bisa dihemat pemerintah kota wan dipergunakan untuk membantu warga Kota Seribu Sungai nang berada di pesisir nang kaya di kawasan Antasan Bromo, Banjarmasin Selatan. Demikian ditegaskan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah rapat lanjutan persiapan pengoperasian Rumah Sakit Sultan Suriansyah, Banjarmasin, jelang tengah hari Kamis 21 Februari 2019. Politisi PDI Perjuangan ini pun berharap warga nang masih menempati rumah-rumah di depan atau di belakang rumah sakit agar sesegera mungkin bisa mengosongkan rumahnya, dikarenakan kada lawas pembangunan lanjutan gedung rumah sakit tersebut akan segera dilaksanakan. Hermansyah jua meminta alat transportasi untuk keperluan pelayanan pihak rumah sakit kada hanya menyediakan transportasi darat, tetapi jua menyediakan alat transportasi sungai termasuk dermaganya. Tujuannya agar seluruh lapisan warga, terutama nang berada di pinggir kota, bisa merasakan semua fasilitas pelayanan nang tersedia di rumah sakit tersebut. Kami ingin juga di belakang itu dibangun dermaga, dermaga khususnya ambulan sungai, ambulan sungai supaya bisa melayani nanti yang di sungai. Dan kalau di sungai itu kan istilahnya kada ada macet. Kalau di darat bawa orang beranak segala macam kan bisa kadang-kadang di darat nih macet segala macam. Nah, oleh sebab itu ini adalah salah satu kita ingin bahwa memberikan pelayanan masyarakat itu, seluruh masyarakat di Kota Banjarmasin itu bisa terlayani dengan baik. Dan salah satunya juga rumah sakit ini memberikan terbaik lah kepada masyarakat, karena banyak keluhan, banyak permintaan dari masyarakat supaya rumah sakit itu segera operasional, itu yang keinginan. Dan itu termasuk juga visi misi kami bahwa menjadikan Banjarmasin barasih wan nyaman tuh. Hasil rapat bersama Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah dengan bubuhan Kepala SKPD terkait pengoperasian Rumah Sakit Sultan Suriansyah Banjarmasin, maka launching pengoperasian rumah sakit milik Pemko Banjarmasin itu akan dilaksanakan pada tanggal 24 September 2019, bertepatan dengan hari jadi Banjarmasin ke-493. Untuk tahap awal ada lima pelayanan kesehatan yang akan beroperasi, di antaranya poliklinik rawat jalan, farmasi, laboratorium, radiologi, wan IGD.